Pamiarsa, wilangan pangrauh wisatawan ka Bali nyihnayang kahanan sane becik akehan rauh saking wisatawan Australia. Panincapan puniki majanten mawasana ring okupansi hunian hotel ring Pulo Bali. Kantos Agustus warsa 2024, wilangan pangrauh wisatawan mancanegara ka Bali kantos langkungan 2 yutaan diri. Akehan rauh saking wisatawan Australia kantos yutaan diri, raris wenten India 300.000 diri, Cina 300.000 diri, miwah Britania Raya 80.000 diri. Negara tiosan wenten taler Korea 100.000 diri, Amerika Serikat 100.000 diri, Prancis 100.000 diri, Malaysia 100.000 diri, Singapura 100.000 diri, miwah Jerman 100.000 diri. Wakil Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia, PHRI Bali, I Gusti Ngurah Rai Suryawijaya, ngwedarang wilangan pangrauh wisatawan mancanegara rauhe mangkin sampun munggah ring langkungan 3 yutaan diri. Dane mastikayang yening Bali sida manggih 6 yuta kunjungan utamannyane risampun wenten penerbangan langsung saking Moskow. Sane mangkin wenten 39 penerbangan langsung ka Bali, sane kaaptiang sida sayan katincapang. Sadurungnyane penerbangan langsung saking Moskow kaayahin olih Aeroflot Russia Airlines miwah Suryawijaya ngaptiang sayan akeh penerbangan langsung saking negara-negara Eropa tiosan ka Bali. Ngenenin indik kawentenan tingkat hunian hotel, Suryawijaya maosang katah wilangan okupansi 70 kantos 80%. Panincapan inucap majanten mawasana becik majeng sektor pariwisata miwah ekonomi lokal. Para angga industri ngaptiang pemerintah sida nyokong kebijakan malarapan ngwantu nincapang pangrauh wisatawan. Kawentenan infrastruktur taler promosi sane sayan kalimbakang taler dahat mabuat antuk ngraksa daya tarik Bali majeng wisatawan internasional. Parwata Bali Post nguningayang.